Nan dam cio hna maw? 2025 hniang ni 18 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ṭha Bawr ka si. Kanpetlet khuapi ah sac nih vanlawng in bomb an thlak, umnak inn an rawk. Chinram Kanpetlet khuapi ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah umnak inn pawl an rawh kong tualchung mi nih an chim. August ni 17 zinglei suimilam 6:55 tluk ah khan Naypyidaw Air Force in a rak kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih Kanpetlet khuapi chung hmunhnih ah bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap cunglei bomb thlaknak chungah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain umnak inn an rawk kong tualchung mi nih an chim. Tedim peng ah thonghra nawt a deu sing 100 leng an tlaih. Chinram Tedim peng chungah thonghra nawt a deu in sing 100 leng cu mipi ukhruaitu phu le mino phu hna nih an tlaih tiah theih a si. Chinram peng chung khua pakhat ah tangka deu an hman kong khuami upa nih an theih i khuamipi ukhruainak phu Pa-ah-phah le mino phufonh nih hlathlainak an tuah i thonghra nawt a deumi sing 100 leng an tlaih tiah Tedim peng mipi ukhruaitu phu nih August ni 16 ah an langhter. Tangka deu he a ngeitu zong an tlaih chih i chekhlatnak tuah in biahalnak an tuah tikah India Myanmar ramri Rikhodar khuapi number 2 sang Tio Chang sin in tangka man cheukhat in ka cawkmi a si tiah aa phuang. Pala khuapi kahdohnak chungah sac 50 leng an thi, hriamnam tam ngai an lak. Taningtari ramṭhen Palo peng Pala khuapi ah rallam sialmi sac ralkap zarhthum chung kahdohnak ah minung 43 an thi i a dang 48 nih hliamhma an tuar tiah Meh pengkomh number 1 battalion nih August ni 16 ah an thanh. Pala khuapi ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu a luancia July 24 in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i kahdohnak voi kua le kahdohnak hmetete chungah sac ralkap chungtel 53 an thi i a dang 48 nih hliamhma an tuar. Cu kahdohnak chungah sac ralkap sinin pistol zunkhat, MA1 meithal zunhnih, RPG-7 zunkhat, bomb pawl le drone pakhat an lak chih tiah an langhter. Sac ralkap lei nih cunglei kahdohnak voi 11, ticung tilawng in voi 26 hriamngan kah in an bawmh hna i cu kahdohnak ruangah tualchung mi 18 an nunnak a liam. Phungki pahnih nih hliamhma an tuar. Pala khuapi chungah aa tapmi tualchung mi 329 zong tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an chanchuah hna tiah an chim. Cu kahdohnak cu mipi ralkap PDF number 34, 35 Strategy kuttang battalion hna le Tanintari ramṭhen Drone Battalion, Tanintari ramṭhen Pakapha, Palo peng Pakapha, Palapha, KNDO Battalion 7 le KNLA Division 4 Special Force ṭangṭi phu nih an kalpi i kahdohnak chungah PDF ralkap pathum le KNDO ralkap pakhat nih ram le miphun caah an nunnak an pek. A dang 19 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Magway ramṭhen Ngaphe peng kahdohnak ah sac 20 hrawng an thi, hriamnam tam ngai an lak. Magway ramṭhen Ngaphe peng Suntak khuapawng um Brigade 99 kuttang in rallam sialmi sac ralkap pawl an kah hna caah minung 20 hrawng an thi i meithal le hriamnam dang pawl an lak tiah Arakan Army AA nih an langhter. A luancia August ni 14 chun suimilam 2:54 tluk ah khan Brigade 99 kuttang um Suntat khua chaklei ah rallam sialmi sac ralkap pawl le Arakan Army AA kar ah kahdohnak a chuak tiah an chim. Kaphnih kar kahdohnak minute 30 tluk chungah sac ralkap lei 20 hrawng an thi. Hriamnam dang le meithal cheukhat zong kan lak tiah AA nih an chim. Dimoso peng Ngwe in rallam sialmi sac nihnih chung an kah hna. Minung 20 an thi. Karen ramkulh Dimoso peng Ngwe khua in rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih nihnih chung pehzulh in an kah hna i minung 20 an thih kong Strategy 11 Karen nih ralhmawr in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia August ni 8 le ni 9 ah khan Ngwe khua lei in rallam sialmi sac ralkap thazaang 300 tluk cu tualchung hriamtlai phu nih nihnih chung pehzulh in an kah hna caah minung 20 an thi. Cu kahdohnak chungah KNDF lei in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek i kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap a thimi ruak pawl cu an rak lak hna tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralkap cu Ngwe in Dimoso lei ah rallam phu thum ṭhen in an lut. Ralkap thazaang 100 hrawng an si. A hmasa ahcun sac ralkap tlawmte in an thawk i umhmun an khuar hnu in thazaang tampi an rak lut. Kaphnih kar kahdohnak chungah sac ralkap 20 hrawng an thi i a dang 20 leng nih hliamhma an tuar. Kahdohnak hmun in sac ralkap pawl hnuan pil lonak ding in hriamngan le drone thazaang in an bawmh hna tiah Strategy 11 Karenni ralhmawr ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rallam sialmi sac ralkap pawl cu a luancia August ni 3 in Ngwe lei in an rak kai i tualchung mi umnak khua hna ah nifatin hriamngan an kah ruangah tualchung mi thong tampi hmunhimnak ah an zaam. Kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak khomi a si kong Strategy 11 Karenni ralhmawr ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Myaing le Paoh peng ah rallam sialmi sac an kah hna i minung tampi an thi. A dang 100 leng mipi sin ah an i fonh. Magway ramṭhen Myaing le Pakhoku peng hna ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah minung tampi an thi i a dang 100 leng mipi sin ah an i fonh tiah Myaing peng Pakapha nih an langhter. A luancia May ni 27 ah thawk in Pakhoku khuapi hrambunh Division 101 in Paoh khuapi lei ah mawṭaw 140 leng he rallam sial in a chuakmi sac ralkap thazaang 1000 leng cu Myaing le Paoh peng chungah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i minung 300 leng an thi. Cu pinah a dang tampi nih hliamhma an tuar kong theih a si. Cu pinah rallam sialmi sac ralkap chungin mipi sin ah aa fonhmi 100 leng an um i cu mipi sin i aa fonhmi hna nih cun sac ralkap pawl an kahdoh ṭhan lai tiah theih a si. Mipi sin i aa fonhmi hna chungah pengkomh commander, major hna an i tel chih. Cu chungin an umnak khua ah kir a duhmi hna cu an kirter hna i sac ralkap kahdoh a duhmi cu lamnaih tein cawnpiaknak an tuah hna tiah theih a si. Mawchihmur ram ah sac nih vanlawng in bomb an thlak. Ngakchia panga tel in tualchung mi 17 an nunnak a liam. Karenni ramkulh Phasang peng Mawchihmur ram ah sac ralkap nih a voihnihnak raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia panga tel in tualchung mi 17 an nunnak a liam kong chanchuahnak rianṭuan ah aa tel vemi tualchung mi nih an chim. August ni 17 chun suimilam 12 le minute 15 tluk ah khan Phasang peng Mawchihmur ram ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak caah ngakchia panga tel in tualchung mi 17 an nunnak a liam i a dang hliamhma tuarmi tampi an um tiah theih a si. 16 kong ah bomb an thlak i tualleng sianginn ah ngakchia panga an nunnak an liam. Nunnak liammi dihlak hi minung 17 an si. A dang a tlaumi hna zong an um tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. August ni 17 zinglei suimilam 8 le cheu zongah khan Karenni ramkulh Phasang peng Mochihmur ram Lokhalo sizung ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak caah ngakchia tal in tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar i sizung an rawk tiah tualchung mi nih an chim. Mandalay khuapi Obo thonginn drone bomb thlaknak ruangah nunnak liammi thongtla 21 an phan. Mandalay khuapi Obo thonginn pa pawl umnak khaan ah drone in bomb thlaknak ruangah nunnak liammi thongtla minung 21 tiang an phan i a dang pahra nih hliamhma an tuar tiah Political Prisoner Network of Myanmar PPNM nih August ni 17 ah an langhter. A luancia August ni 8 zinglei suimilam 10 tluk ah khan Mandalay khuapi chung i a ummi Obo thonginn pa pawl umnak khaan chungah drone in bomb lunghnih an thlak tiah theih a si. Drone in bomb thlaknak ruangah ramkhel thongtla 17 le thongtla dang pali an dihlak fonh minung 21 an nunnak a liam i a dang minung pahra nih hliamhma an tuar tiah an langhter. Bomb thlaknak kong he pehtlai in sac ralkap nih kanmah kan si lo tiin an al hna. Cu pinah ramkhel thongtla pawl zong an i tel tiin sual an phawt hna ruangah PPNM nih hlathlainak an tuah cuahmah lio a si. PPNM phu nih thonginn chung i ramkhel thongtlami hna cungah minung covo buarnak a ummi langhter cazin ah khumh le sualnak a tuahtu hna cungah dantatnak tuah ding in rian kan ṭuan peng tiah an chim. Tengni khuapi ah tlaih a tongmi online ah mihlen in tangka kawltu 23 hna cu MNDAA nih Wa ralkap sin ah an kuat hna. MNDAA humhakmi hmunram Tengni khuapi ah tlaih a tongmi online ah mihlen in tangka kawltu minung 23 cu Kokang ralkap nih a luancia August ni 12 ah khan Wa ralkap UWSA sin ah an kuat hna tiah thawnglaknak hrampi nih a chim. Hu Pang Phaunseh hleidon in Kokang ralkap nih Wa ralkap sin ah an kuat hna. Cu hnu ah Wa ralkap zong nih Tuluk ram ah an kuat ṭhan hna tiah thawnglaknak hrampi pakhat nih a chim. A luancia July nikhat zongah khan Tayan peng ah tlaih a tongmi online ah mihlen in tangka kawltu Tuluk rammi 66 hna cu Wa ralkap UWDA nih Tuluk sin ah an kuat hna tiah theih a si. A luancia February ni 20 zongah khan Hopang khuapi chungah a ummi online ah mihlen in tangka kawlnak hmun pakhat cu Wa ralkap nih an luhhnawh i rianṭuantu minung 105 cu an rianṭuannak thilri he an rak tlaih hna. Thlahnih chungah sac cunglei kahdohnak ruangah tualchung mi 40 an nunnak a liam. August thla zarhhnih chungah sac ralkap nih Town Army PSLF TNLA humhakmi hmunram chungah sac ralkap nih cunglei in voi sarih tiang kahdohnak an tuah tiah theih a si. Cunglei kahdohnak ruangah Taung humhakmi Moko Comi Tibaw le sac ralkap nih an humhak ṭhanmi Nauchaw peng hna ah tualchung mi 40 an nunnak a liam i a dang 18 nih hliamhma an tuar kong Shwepime News Agency nih a khawmhsuatmi ning in theih a si. Moko khuapi ah August ni 2, ni 9 le ni 14 ah khan sac ralkap nih cunglei in kahdohnak an tuah caah tualchung mi 39 an nunnak a liam i a dang 33 nih hliamhma an tuar. Cu pinah Nangcho, Cokme le Tibaw peng chungah August ni 1, ni 3 le ni 4 ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak caah tualchung mi pakhat nunnak a liam i a dang panga nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi sarih, Moko ah voi thum, Tibaw ah voi hnih, Cokme le Nangcho ah voi khat cio an tuah tiah Shwepime News Agency nih a langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.